Duqv dauh daaih loh mienh. O, duqv daaih loh mienh muoz naaiv, duqv dauh daaih. Baengh orn nyei mienh muoz, ih hnoi mbuo aengx taux wuov huaav ndoqv daaih loh, taux wuov huaav njang daaih. Ih hnoi naaiv janx nyei วันที่, janx nyei 6 hlaax, saeng-cietv loh, 2024, Lake McClure. Nduov, yiem naaiv njang oc, Lake McClure, Merced, California, Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv mbuo daaih, nduov, nyei hnoi lauh deix lorqc, mbatc norm gorqv naaiv. Duqv ih hlaax nyieqc mv bei mbuo daaih mbatc naaiv nyei. Naaiv ih hnoi naaiv wuom buangv gau mangc gaax. Taux ngaanc nzengc, taux ngaanc miev. Naaiv ba'hnyangx baac wuom faaux mv mbaengc hnyangx oc, hnyangx naaiv wuom hlang hoz. Faaux gau lamh taux jienv maengx wuov, dingh nzangv nyei dorngx wuov, dingh cie nyei dorngx aqv. Buangv dingc aqv naaiv. Yie mbuo guoqv jangv taux daaih zorqv diux zoiv jienv. Mangc gaax oc mienh muoz, caux yie mbuo yiem jienv naaiv mangc gaax nor dangh hmuangx deix. Hiuv naaiv yuoqv haic, gengh yuoqv dingc yiem mv duqv. Yiem gu'nyuoz nzangv naaic yiem mv duqv, ba'laqc jorm cuotv mingh. Yie mbuo cuotv naaiv ga'nyiec, yiem naaiv ndoqv hlen. Naaiv ngaanc ndau yangh naaic, miev nqaai nzengc naaic, ba'hnoi nzunc ninh mbuo mingh mbatc naaic. Huaav ndoqv, huaav njang hlen wuov. Mbuo mangc jienv ngor yangh naaic, miev hnangv naaic, miev daic nzengc. Yiem naaic maaih norm dorngx wuom-gorqv nor, wuom-domh, maaih deix mbiauz nyei naaic. Mv hitv naaiv mbuo yiem jienv naaiv ndaangc, nyutc ba'laqc jorm cuotv mingh, mingh mv duqv. Mingh taux nor wuov maiv dorngx yiem, maiv dorngx bingx laangh. Jorm haic oc mienh muoz ih hnoi. 95, 96 degree yiem naaiv njang gu'nyuoz. Yie mbuo daaih lorz ndiangx laangh yiem, maaih diuh ndiangx nor nitv jienv ndoqv hlen laangh nyei. Mv maaih diuh ndiangx nor yiem mv duqv, yuoqv dingc aqv. Dangh hmuangx deix jiex naaiv, wuom-domh gorqv naaiv mbatc naaiv, yie mbuo yiem nitv jienv naaiv. Maaih deix la'fapv ndiangx-ndui naaic, yiem hmuangx daaih naaiv cingx daaih nyanc. Mv hitv naaiv mv gaengh nyanc, ba'laqc yuoqv cuotv mingh. Ngaanc norm nzangv njiec loh. Nyei sieqv mbuo meih mbuo nor dorh nzangv bungx. Nyei hnoi maaiz daaih liuz, ninh mbuo dorh nzangv hec mbuo caux ninh mbuo daaih nor, yie mbuo daaih ndaangc deix ninh mbuo ga'jangv taux hnangv naaiv. Dangh yie zuqc jiex mingh tengx dangh ninh mbuo mv bei. Ga'jangv hoqc bungx nzangv daauh nzunc hnangv nor, ga'jangv maaiz daaih. Ih hnoi dorh nzangv bungx naaiv njang nor, ga'jangv dorh taux naaiv taux norm dorngx, jaiv dangh hlaang la'haaix, lorz dangh ga'naaiv lenz daaih bungx njiec ndiev njang. Naaiv ninh mbuo ga'jangv bungx nzangv njiec ndoqv ih zanc. Jiex naaiv ninh mbuo mv gaengh mbatc mbiauz ih hnoi dorh nzangv daaih. Dorh nzangv daaih tiux mv gaengh, janx mv gaengh mbuo tiux siepv siang-nzangv. Tiux 2 mile per hour, 5 mile per hour hnangv. Naaiv oix zuqc tiux camv hnoi deix nyei, ninh mbuo cingx daaih bun tiux siepv nor janx gorngv. Oix zuqc manc-manc tiux, nzunc nor jangv haaix waaic nyei. Da'hnangv cie siang wuov oc, ninh mbuo mv bun tiux siepv. Nzangv naaiv ninh mbuo tiux donc nyei lorqc, mv bun tiux siepv. Ninh mbuo ga'jangv maaiz daaih hnangv. Ga'jangv hoqc hnangv lorqc, mv gaengh haih kapv mingh go. Yie mbuo daaih tengx ninh mbuo mbuox deix ninh mbuo liuz, ninh mbuo ganh kapv maaih zanc. Mv nzunc yie mbuo mingh mbatc mbiauz aqv, ninh mbuo tiux ndau naaiv, huing ndau domh naaiv lorqc. Ok, mv nzunc mingh huaav mbatc mbiauz dorngx aqv. Mienh muoz mangc gaax nor oc, zunc jienv mbuo mingh oc mienh muoz. Mingh nyei hnoi yie mbuo mingh mbatc wuov norm wuom-domh gorqv wuov. Mangc gaax naaiv, miev nqaai nzengc, ngoi yangh nyei naaiv. Wuom buangv dingc aqv hnoi. Duqv yietc norm leiz-baaix mv daaih aqv. Daaih taux buatc wuom hlang gau. Ok, mbuo hungx jienv ngaanc mingh aqv. Janx-tiuc siepv hoc mienh muoz ganh wuov, huaang jienv mingh lorz hnyouv nyanc mv bei, siepv gau daic aqv. Jorm haic oc mienh muoz, hnoi naaiv mv zeiz ong hec oc. Cuotv dangh nzangv jiex mingh. Janx-tiuc siepv hoc mienh muoz, ninh mbuo huaang jienv nzuonx mv bei. Ih hnoi naaiv wuov ninh mbuo yuoqv daaih tiux ndiev njang camv hoc nzangv. Hungx jienv ngaanc wuov mingh, mienh oix yangh wuov. Ih hnoi norm wuom-domh gorqv wuov lorqc. Naaiv doix zaqc mingh ngaanc maaih deix ndiangx nyiemz naaiv naaic. Daaih mv mingh go ih hnoi baac daaih naaiv fatv nyei. Taux guaax fun daaih mbatc mbiauz, ih hnoi ninh mbuo daaih mbatc mbiauz nor lauh haic mv duqv caux mbuo daaih dongh wuov dauh. Jorm haic oc mienh muoz. Gaax ih hnoi naaiv janx daaih, daaih yiem ndiev deix nzangc biauv naaic. Ninh mbuo nyei jorm nor, ninh mbuo daaih bueix loh naaiv ih muonz naaiv. Naaic daaih hnangv mbuo nyei biauv nor oc gu'nyuoz. Yaac zoux benx nzangv mingh naaic ndoqv. Naaiv Janx-Faalaangx nyei oc, yietc zungv Janx-Faalaangx nyei mienh nor daaih mv maaih. Yie mbuo yiem norm laangz mv haiz ninh gorngv maaiz. Naaiv Janx-Faalaangx nyei. Yietc norm naaiv 3,400,000 Janx-Faalaangx nyaanh. Gorngv maaih zanc nyei lorqc, zanc duqv taux 70,000-80,000, 7-8 waanc nyei dorngx maaih nyei. Janx-butv-zoih maaiz lorqc, mv nangc maaih janx maaiz ndongc haaix. Yie mbuo lamh taux loh, lamh taux nyei hnoi norm dorngx aqv. Ninh mangc jienv jienv naaic. Wuov jiex mangc jienv naaic ndiangx nyiemz maiv naaic. Maaih diuh ndiangx nyiemz, ndiangx nyiemz naaic. Ni, dongh norm gorqv naaic. Wuom yiemx wuov diuh ndiangx muotv mi'aqv, mangc mv buatc mi'aqv. Yiem ndau wuonc dorngx. Daaih hungx jienv naaic mingh hnangv. Naaiv duqv yietc norm อาทิตย์ aqv, yietc norm leiz-baaix mv duqv daaih. Ih hnoi daaih taux buatc wuom hlo gau, zieqv mv duqv. Lamh taux loh. Taux loh, mienh muoz, mbuo taux, taux norm domh gorqv, domh gorqv naaiv. Naaiv zuqc daaih gauh zieqv mv duqv loh. Wuom yiemx muotv nzengc diuh ndiangx yaac buatc deix dien hnangv. Yiem norm dorngx naaiv. Buatc deix buatc dien miev naaic hnangv oc. Ih hnoi wuov buatc camv nyei oc. Naaiv wuom faaux hlang daaih zieqv mv duqv. Taux loh, yie mbuo taux ndoqv hlen aqv. Taux naaiv wuom-domh gorqv daaih loh, mienh muoz. Zieqv zungv mv duqv naaiv. Ih hnoi wuov yie mbuo daaih wuov ndiangx se wuom se yiem mv gaengh ndongc naaiv ndo. Buatc dien ndiangx-dueiv hnangv wuov. Naaiv fapv hnangv. Mbiauz naaiv ga'ndiev maaih camv gauh lorqc, ninh mv gaengh nyanc diux. Gaeqv nyanc mbuo gaeng. Yuoqv oc mienh muoz. Cengx ndau faanx mv baac se yuoqv nyei, yiem mv duqv. Gamh bung mbaiv, miev ngor yangh nyei oc naaiv. Miev daic nzengc, lungh duqv mbiungc daaih nqaai gau, wuom yietc faaux hlang gau. Mbatc mbiauz daaih kungx duqv ndiangx-normh duqv miev hnangv. Duqv mbiauz daaih loh mienh muoz, gauh wuov. Ni, duqv daqc, duqv daqc. Dauh dauh loh naaiv. Hlo nyei oc naaiv. Jangx ndiev ngor yangh, jangx sin ngor yangh nyei dauh naaiv. Nzueic nyei. Duqv mbiauz daaih loh nzunc nor. Liemh biei ndoqv lorqc naaiv. Gaux mbuo yietc dauh mienh nyei donx naaiv naaiv. Mv nyungc mbiauz daaih aengx gauh hlo deix naaiv oc, mv maaih hlo ndongc haaix mienh muoz. Naaiv, mangc gaax mbuo deic-bung maaih hlo nyei fai. Yie mbuo naaiv Janx-Faalaangx deic-bung nor, mv maaih hlo nyungc mbiauz, heuc mbiauz sopv nor wuov. Nzueic nyei mienh muoz, zuov jienv mangc oc. Mangc gaax daaih mbuo hnangv nor, aengx mbatc duqv nyei fai. Duqv mbiauz daaih loh mienh muoz, mangc gaax wuov. Ni, zuqc mbiauz maiv loh, kuangx jienv mbiauz loh. Kuangx jienv mbiauz, kuangx jienv ndiangx nyei muoz. Kuangx jienv mbiauz baac kuangx zuqc ndiangx. Nor zorqv duqv mv bei loh. Kuangx ndiangx nyei. Duqv daaih loh. Naaiv, ga'buatc jiex naaiv daaih mangc gaax ga'sie hlo mv hlo. Duqv duqv nyei naaiv. Mv maaih gu'nguaaz saah, mangc gaax faix mv faix, mangc ga'sie hlo ga'naaiv. O, njangx junh nyei orqc. Mbiauz dorn baac maaih jienv gu'nguaaz nyei. Mangc gaax. O, ga'buatc jiex naaiv. Longc i ndoqv hnangv baac ga'sie hlo gau mangc gaax naaiv. O, naaiv ga'buatc jiex wuov nyungc aqv. Ga'sie naaic hlo, gauh wuov ga'sie faix nyei. Zorqv dangh mbiauz nzunc aqv. Wuov, aengx zuqc nyei aqv, mienh muoz, mangc gaax. Aengx zuqc nyei aqv, aengx zuqc nyei aqv. Ni, wuov, aengx duqv dauh. O, longc i ndoqv mv dauh. Mv dauh ga'sie faix nyei ni, mangc gaax jangx dauh. Yie nqaapv daaih ga'sie hlo mv hlo, gaax mv dauh faix. Ga'sie mbitv mbeih nyei oc, jangx daaih maaih gu'nguaaz oc. Nzueic nyei oc, mv dauh baac. Duqv buo dauh nyei yie. Ih hnoi naaiv nziex zuqc mbatc nyungc mbiauz mv bei. Nyei hnoi daaih daaih mv oix mbatc, nqemh faix nor mv nzunc naaiv. Faix lorz mv buatc naaiv, naaiv zuqc mbatc naaiv, mv deix naaiv dangh nzuonx mingh mv duqv zong fanh ziu mv bei. O, duqv daaih loh mienh muoz naaiv. Ni, yie mbuo daaih lorz nyungc oc, mbatc nyungc hnangv. Ih hnoi gorngv mbuox mienh muoz wuov dongh nyungc. Gorngv mv zeiz nyungc nor, mv dungx daaih mbatc aqv. Nyungc naaiv kuv jiex. Nyanc loh mv hitv aqv. O, naaiv gengh mv hlo lorqc naaiv, baac njang kuv hnangv liemh naaiv. Dauh dauh aqv, ih muonz naaiv. Baac duqv dauh dauh. Jangx wuov nyungc wuov ganh nyungc oc, nyungc ganh nyungc. Nyungc naaiv kuv nyungc wuov. Duqv camv deix lorqc. Gaux zong fanh ziu wuov ih muonz. O, duqv daaih loh mienh muoz naaiv. O, mienh muoz duqv daaih loh nzuonx. Ni, ga'naaiv. Ih muonz naaiv daaih lorz nyungc aqv. Naaiv, zorqv gaax. O, nzueic jiex loh mienh muoz. Ziangh muonz naaiv daaih lorz nyungc hnangv. Aqc nyei oc naaiv baac. Ni, hlo gau, dauh naaiv nzueic gau oc mienh muoz. Ni, mangc gaax. Hnangv nor huin daaih mangc gaax nzueic nyei fai. Bouh hlang deix. O, first one loh naaiv. dauh dauh, Frozen Crappie, Lake McClure, Coatesville, California, Meiv Guoqv deic-bung oc. Mienh muoz gaax mbuo duqv bung maaih fai mv maaih. Nzueic jiex dauh naaiv ni. Caux jienv, buon jienv, buon jienv. Duqv dauh daaih lauh mienh muoz naaiv ni. Jangv nyungc mbiauz oc naaiv, crappie naaiv wuov. Hitv lamh nziex mapv hmuangx, mba'hnoi ndaatv gen daaih nyanc nyungc mbiauz naaiv. Gorngv nziouv nor ninh se bueix njormh mv gaengh jiez sin. Mv hitv naaiv lamh hmuangx naaiv nyanc aqv. Nzueic nyei orqc mienh muoz. Zuov jienv oc, mangc jienv dangh mangc gaax nor oc. Nyanc naaiv mv hitv naaiv nyungc aqv. Wuov nyungc yaac dingh mv nyanc aqv, mbiauz sopv wuov nyungc mv nyanc. O, duqv daaih loh mienh muoz naaiv, duqv dauh daaih. Dongh jangv yie oix nyungc wuov, nyanc nyungc wuov dongh nyungc. Laeh, crappie, crappie. Ngaam nor, crappie. O, ngaam leiz ninh. ปลานี่แหละแซ่บ มื้อนี้มาหาปลาตัวนี้แหละ Crappie. Cuotv loh mienh muoz, hmuangx aqv mangc gaax. Jiex lungh gorn wuov. Hmuangx haic, mba'hnoi ndortv mingh lauh aqv. Yie mbuo hungx jienv huaav norm, maaih deix douz maaih norm mbong nor naaic mingh. Jieqv naaic hmuangx haic mangc mv buatc cuotv aqv. Naaiv maaih guaax douz nor wuov, buatc dien douz ngaengc ngaengc wuov. Hungx jienv naaic mingh hnangv. Jiex deix norm nzangv wuov, mangc donx deix, donx deix nzangv. Cuotv loh mienh muoz. Jiex maaih norm nzangv buatc dien douz wuov, ngaengc ngaengc wuov. Aeqv, nzangv-zaamc yiem norm dorngx naaiv, maiv hmuangx naaic. Mangc mv buatc mingh aqv, guaih hungx jienv m'bung ndau mingh hnangv oc. Cuotv duqv hmuangx haic muonz aac. Dongh norm gorqv naaiv. O, cuotv zuqc jauv mi'aqv. Zien aqv, dongh ndau naaiv. Naaiv, cingx mbuo njiec norm dorngx naaiv. Nzangv-zaamc daaih naaiv. Hungx jienv jienv maengx jouh nor mingh. Taux loh. Taux jouh aqv. Hmuangx horc mienh muoz naaiv. Kapv nzangv faaux naaiv trailer naaiv mangc mv buatc oc. Ndiev naaic maiv maengh maiv hmuangx naaic guaih daaih hnangv oc nor. Baengh zaqc, baengh zaqc. Ok, horpc jiex lorqc. Ok, horpc aqv, nzueic aqv ndongc naaiv. Ok, ziux deix naaiv ndaangc mienh muoz.